Bafowethu, sekonakele. Akho mfundisi, akho mholi, akho bani manje ozolaleleka la kulento. Unless ibonwe ngenye indlela. Uyabona manje imash and mash bafowethu seyisebhizinisini. Manje bakithi angeke futhi isalawuleka. Ngicela ukuthi nginitshele ayisalawuleki. Akho umuntu abafuna ukumuzwa manje, umuntu abamzwayo nje kuphela umuntu okhokha imali. Yabona nje wasekuvela ama-sponsorship ke manje sekuvele abantu bakithi inkosi yami abafodayo babhizi ke manje bakithi inkosi yami lapha baveza njengokuyixhasa ngathi bayixhasa ke bakithi lalela ke manje bayabathuma imash and mash manje akusasi vision yaloya ntombazane loyana bakithi ngendlela bekayiqale ngakhona manje seyihlohlwa yimali ezifakwayo seyihlohlwa ibhaketi ngeke kusalunga lutho bafowethu and mase siqedile ukugadla kubantu bangaphandle bayithi siyogadlana sodwa ngoba manje imash and mash bakithi seyinebhaketi seyinemali phakathi la kunemali khona ukuthula kukho bakithi noJesu namhlanje sayagcina singasenayo nje naye wadayiswa ngemali sekuqalile manje ziyakhala ke manje and mase kuphelile ingakho enhlizweni yami ngithi mina laba bokufika abasheshe bahambe bakithi inkosi abangisize kusho mina mfundisi sheshani guys nihambe nithi shelele emakhaya khona nizobona ukuthi manje imission yini imission manje seyimali imission manje seyisaka lemali imali cash and ngiyanitshela ke bafowethu la kunemali khona igazi liyaqhitheka la kunemali khona ukufa kukhona la kunemali khona kudayiswa lalelana kudlala umlabalaba nje kuphela manje kumashini mashi sekudlalwa imlabalaba thulani ibheke akusakhankaselwa manje ukuletha ukuthula akusakhankaselwa manje ukuletha iSouth Africa yethu akusakhankaselwa ukuthi manje lalelane manje seyimali amadoda manje asebenzela ukuprove ipoint ukuthi kubonakala ukuthi lento elisithume yona siyayenza manje abasenzi okusenhlizweni zabo manje benza lokho kusenhlizweni yemali la isuka khona Silengqwele lapha ku TikTok eyibiza ngopasta yali eZimbabwe and ithi uma seniqedile ukudila labantu bali nizobuya kubo laba se-South Africa and futhi ithi match and match nayo yonke abayenzayo ngoba sekungena imali seyiphele indaba yayo hey udesperate lo muntu ukuthi nikholwe lento ayikhulumayo yini ayisaba yini ayifihlayo yini le ngake emkhathazayo ukhathaza ukuthi la eSouth Africa ukuthenga ID because ave begude ekuthena ama-ID phela abantu bangaphandle ifamily yonke ewathenga ama-ID thola ukuthi bakhipha 5,000 each person nibonile omunye osiswa ngapha KZN uboshwe 12 years ngendaba ukudayisa ama-ID dayisa ama-Pakistan ama-ID a-close or a-more than 200 ewadayisa ngemali ethize so ikhathazekile le nsizwa ayiyenze i-content ngaphandle kwalento abantu bayazi ukuthi uTikTok unamandla uTikTok ubuilda i-momentum so they know ukuthi yena bazobathola abantu i-following and babathola shem nabase South Africa lapho bemvumela hey uhlaniphile Nkosi kubusise mfundisi ikubusise pastor angazi mina abantu bancenzeka shothi angazi bancenzeka iboya emakhwapheni noma bancenzeka kuphi kahle into yemajeni manje nanokuthi baphazamisaphi lokho kwenza mina ngiyitshela ukuthi shothi baningi abantu abangaphandle abala eSouth Africa abakhuluma njengawo wonke umuntu ola eSouth Africa kusababona abaneminyaka abana more than 20 years ulimi lwabo selu straight ngeke usezwe nomuntu ukuthi yena wangaphandle shothi baneyingane ikhuluma isiXhosa ithetha isiXhosa ikhuluma isiZulu sithe geleqe ikhuluma isiSwati so shothi iningi labantu laba luyashiseka ingakho lubeseka kangaka akwazi ukuthi abantu abona kangaka ezweni bethola support engaka bethola support ku government bethola support kumaphoyisa bethola support nakwabe indaba nike nizwe inonsense abayibuza each and every day ko Jacinda beyibuze kongizwe beyibuze kophala umthathe bafuna beze bethini bafuna bezi incriminate bekhuluma into wrong ngiyakutshela abe indaba badlala irole enkulu ukuthi yena lento okuthiwa xenophobic attacks iqhubeke iye phambili babiza abantu abangangene kulento bangaphandle bezokhuluma ngalama match and match bacana labo bantu bazothini because lento ama South Africans is about South Africans so omunye lo
wangaphandle naye obhenefithe kakhulu ngezinto zala eSouth Africa, ongakwazi ukuthi danke athi ngiyabonga ngoba ubunja banabo, iningi labo nje ubunja banabo, angifuni ukuqamba amanga, abanawo udange, yabo. Bafike bethola ama-opportunities lapha elahle eSouth Africa, uthola ukuthi banomqondo bolokwenza izinto izihlangane izinto bahlanganele. Umqondo yabo uthole ukuthi ilula, bayakwazi ukubona i-opportunity ngenxa yokuthi lapho babuya khona ama-opportunity bengekho. Uma befika la eSouth Africa bebone isikhala bengene kuso kubasebenzele, ebese bezodelela abantu bala eSouth Africa. Ukudelela lokho. So lokhu iklewula lapha nekhonkotha, asazi ukukhonkothela into yanini lo mdlwane lo. Kodwa-ke wale ngaphandle, wale eZimbabwe, u-desperate ukuthi lento iphele. Kodwa-ke zokuphela akusazoliwa ingane zakwethu. So nosalahle sizodibana okuzayo, sizokhuluma khona la kwi-channel into Fast Bethu TV.